Andang. Tadi pagi beta maeng lah. Tiga kali lawan barat samua. Abis lari pi lari siang, abis maeng pi lari siang. Abis lari siang, tidur siang, kasar. 1 jam, baru normal, baru malam baku datang, baru buala. Mana, Mon? 15 kali kan? Jalan bola. Hendrik yang bisa. Tadi selalu seng main di sini sih. Bukannya rajin datang. Ayo. Beta pertama seng kurang, seng semester kurang.